Óvissustigi almannavarna var lýst yfir í dag eftir jarðskjálfta af stærðinni 5,3 úti fyrir Norðurlandi. Fjöldi eftirskjálfta fylgdi í kjölfarið. Borið hefur á eftirköstum og langtíma áhrifum hjá hópi fólk sem hefur greinst með COVID-19 hér á landi, segir yfirlæknir á Landspítalanum. Kona sem greindist í mars enn í veikindaleyfi vegna eftirkasta veirunar. Það var áfall að greinast með COVID-19, segir lögreglukona á Suðurlandi sem smitaðist á dögunum eftir afskipti af fólki sem ekki virti sóttkví eftir komuna til landsins. Samninganefndir hjúkrunarfræðinga og ríkisins funduðu í dag til að reyna að afstýra fyrirhuguðu verkfalli 2600 hjúkrunarfræðinga sem á að hefjast á mánudag. Viðræðum verður haldið áfram á morgun. Vika þar til landsmenn ganga til forsetakosninga. Fleiri greiða atkvæði utan kjörfundar nú en fyrir 4 árum. Margir stefna út úr bænum kosningahelgina. Gott kvöld. Jarðskjálfti af stærðinni 5,3 fannst víða á Norðurlandi eystra. Hundruðir eftirskjálfta hafa fylgt í kjölfarið. Ríkislögreglustjóri hefur í samráði við lögreglustjórana á Norðurlandi eystra lýst yfir óvissustigi almannavarna á svæðinu. Jarðskjálftin varð 20 km norðaustur af Siglufirði rétt upp úr klukkan 3. Mikil skjálftavirkni hefur verið á svæðinu síðasta sólarhringin með hundruðum skjálfta. Skjálftans var vart víða. Tilkynningar bárust allt frá Húsavík vestur að Sauðarkróki. Skjálftin varð á þekktu jarðskjálftasvæði við flekaskil á Tjörnesbrotabeltinu. Haustið 2020 varð álíka stór hrina með nokkrum skjálftum yfir 5 að stærð. Jarðskjálftafræðingur segir að líkur séu á að stærri skjálftar geti fylgt í kjölfarið. Skjálfti á þessari stærð, hann nú kannski nógu langt í burtu til að valda sem betur vera ekki mjög miklum usla en auðvitað finnst hann á mjög stóru svæði og við höfum líka fréttir af því að það hefur hrunið aðeins úr fjöllum. Ef að skjálftarnir verða stærri að þá náttúrulega meiri líkur að meira geti hrunið til dæmis úr fjöllum sem er eitthvað sem við höfum áhyggjur af. Það líka áhyggjuefni að skjálftar þarna þessum stað, þeir gætu verið vísbending að verði enn meiri virkni í kjölfarið og vitum að þarna hafa orðið stóru skjálftar alltaf stærð 7 og slíku skjálfti hefur mjög mikil áhrif. Óvissustigi almannavarna var lýst yfir á 5. tímanum. Samhæfingamiðstöð verður ekki virkjuð að svo stöddu. Engar tilkynningar hafa borist meiðsl á fólki eða tjón af völdum skjálftans. Það var náttúrulega búið að auka við vöktun á svæðinu. Náttúrulega veðurstofan fylgist náttúrulega mjög grannt með því sem er að gerast þarna og lætur okkur vita að vera eitthvað breytingar. Og ef við koma stærri skjálftar og talan kemur að vera eitthvað tjón eða fólk er að slasast á virkjuð sem þurfa að vera stærri virkjun hjá okkur á gerfinu. Almannavarnir hvetja íbúa til að hafa varan á undir bröttum hlíðum og gera viðeigandi ráðstafanir. Núna sjálfsög gott tæki fyrir fólk á þessu svæði og raunar annars staðar landinu þar sem fólk sem býr við jarðskjálftahættu að nota tækifæri og fara yfir svona viðbúnað heima hjá sér, hvort að það sé allt saman vel fest og svona jarðskjálftahelt. Það er mjög góða leiðbeiningar inn á heimasíðu almannavarna, almannavarnir.is. Skjálftin fannst greinilega víða og fólki var brugðið. Við sátum bara hér, drakka kaffi. Nokkur hérna saman og svo bara kemur þetta bara svona í bylgju yfir okkur og við vonum svolítið við sem ekki alveg hvort það hefur hún sem að vera að hreyfa sig í stólnum eða það er hvort að það var alveg skjaldi en svo tölum við nágrannir hérna svæðinu og þau fundur vel fyrir hún. Maður var ekki alveg sama. Nei, maður var ekki alveg sama. Það var svolítið skrítið. Ég vann bara hérna inn í skálanum á samt Jóni Halldórssyni frænda mínum og vorum að spila saman þegar að Guðsson kom á okkur og við bara vissum ekki hvað var eiginlega að gerast þeim. Okkur fannst sko skálinn hann gekk svona í bylgjum, okkur fannst hann fara hérna og svo fannst okkur líka að fara hingað. Við sagðum, er hann að fara niður á völl? Því þetta var alveg ótrúleg upplifun. Við vorum í sundi út á Ólafsfirði og við vorum í steinsteyptum potti og svo bara var það allt eins og hlaup bara og það fór allt á stað. Fólki fór að góla og þetta var pínusjokk. Maðurinn var að vera í stóru leiðinu, hann fann ekki neitt. Hann skildi ekkert hvað var í gangi. Hann bara heyrði alla góla eitthvað. Já, fólk hafði verið hrætt. Já, þeim var ekkert sama, sko. Það voru sumir sem stóðu upp og fóru að vitja barnanna, sko. Þannig að þetta var svona
þetta var smá sjokk. Kona sem greindist með COVID-19 í mars enn í veikindaleyfi vegna langtíma áhrifa og eftirkasta veirunnar þrátt fyrir að henni sé löngu batnað af sýkingunni sjálfri. Yfirlæknir á Landspítalanum segir að borið hafi á slíkum einkennum hjá hópi fólks sem greindist með veiruna. Reglulega hafi fólk samband við COVID-deild spítalans vegna eftirkasta. Elísabet Ögn Jóhannsdóttir var greind með COVID-19 á sjúkrahúsinu á Akureyri í mars. Þremur vikum seinna var hún útskrifuð og skilgreind læknuð af veirunni. En þar með ekki öll sagan sögð. Svo var ég hress alveg þarna 5 daga eftir útskrift og að byrja að vinna á fullu. Svo bara sló mér alveg harkalega niður 5 dögum eftir útskrift og bara komið með alþingslu og hýta og allan pakkan aftur og ég fer upp á COVID-göngudeildina hann á mánudeginum. Elísabet fór aftur í sýnatöku fyrir COVID og reyndist neikvæð. Því næst fór hún í rannsóknir á COVID-deild Landspítalans en ekkert kom út úr því. Nú, 3 mánuðum eftir að hún greindist, finnur hún enn mikinn dagamun á sér. Ég búin að vera með hita jafnvel í 3 vikur, svo kannski góð í 1-2 vikur. Og þegar ég er góð í 1-2 vikur, þá er ég samt ekki 100%. Ég er með bara svona kannski 60% orku með hvernig ég var áður. Þetta er mjög skrítið, þetta er búið að vera mörg baksli. Ég er oft búin að fagna sigra þetta sé búið. Og svo kannski vakna ég með 39 stegi hita og andþyngst og allan pakkan aftur. Elísabet hefur verið í veikindaleyfi síðan hún greindist með veiruna í mars. Þetta mesta áfallið er hversu mikil tími þetta er og ég bara hafði ekki hugmynd að þessi vírus myndi taka mig svona í bakaríið. Það verið í veikindaleyfi og ég átti að vera að gifta mig á laugardaginn og ég átti að fara í brúkusferð til Ítalíu. Það er ekki fara að gerast og það er fullt af hlutum sem ég átti að vera að gera. Ég hafði ekki gert mér í hugalund að það gæti fyllt svona eftirköst. Mér fannst til dæmis vera mjög léttvægileg hugsun að fá vírusinn fyrst og ég var ekkert stressuð því ég smitaðist. Ég ætla bjóst ekkert við þá að þetta myndi verða alveg 3.5 mánaða pakki. Ég held að þetta væri kannski að held fyrst myndi bara vera 2 vikna vírus. Já, það hefur borið á langdregnum einkennum hjá sumum einstaklingum. Jafnvel mörgum vikum eftir að þeir má segja náðu bata af bráðu sýkingunni. Jafnvel einstaklingum sem ekki veiktust alvarlega þegar smiti átti sér stað. COVID-deild Landspítalans hefur undanfarnar vikur sinnt hópi fólks með langvarandi einkenni. Einkennin eru misjöfn og persónubundin en lýsa sér almennt í slappleika, höfuðverk, mæði, andþyngslum og skertu bragð og lyktarskyni. Þetta er kannski fyrst og streita og orkuleysi og ýmis önnur svona væga einkenni en alltaf eðlilegt að fólk óttist þetta og við höfum séð stöku slík tilfelli. Við erum beðin að meta slíka einstaklinga. Þannig að en það hefur ekki verið mikið af því enn sem komið er. Það er hins vegar mikið rætt svona langdregin einkenni. Bæði hér og í öðrum löndum. Þannig að það er fyrsta ástæða til þess að kanna það nánar. Þá þarf að gera vísindarannsókn ef á að komast til botns í því. Runólfur segir þó að ýmsar veirusýkingar geti haft eftirköst og það einskorðist ekki við þá sem hafa fengið COVID-19. Við vitum ekki hversu algengt þetta er. Þess vegna þarf að rannsaka það. Lögreglukona á Suðurlandi sem smitaðist af COVID-19 eftir afskipti af smituðu fólki segir að greiningin hafi verið áfall. Lögreglumenn hafi ekki gert ráð fyrir því að vera útsettir fyrir smiti við störf sín. Hún segir að fyrirmæli og reglur þurfi að vera skýrari. 2 rúmennar voru handteknir grunaðir þjófnað á Selfossi síðustu helgi og reyndust þeir með virk koronaveiru smit. 3 lögreglumenn á Suðurlandi smituðust af veirunni vegna afskipta af fólkinu. Íris Edda Heimisdóttir ein þeirra. Hún segist ekki hafa búist við því að vera útsett fyrir veirunni við störf sín sem lögreglukona. Hún hafi haldið að veiran væri rénun hér á landi og greiningin var því gríðarlegt áfall. Enn og aftur eins og ég hef talað líka að þá gekk ég út frá því ásamt fleirum að landið okkar hefði átt að vera lokað að einhverjum hluta allavega. Og þar að leiðandi gerði við ekki ráð fyrir því að það væri von á því að það kæmi hingað til landsins aðilar sem væru smitaðir. Og okkar vinnureglur og verkla í þessu ákveðna verkefni eru svolítið miðaðar af því. 14 lögreglumenn, bæði frá Suðurlandi og Reykjavík, voru sendir í sóttkví vegna aðkomu þeirra að málinu. Íri segir að verið sé að endurskoða verklag lögreglunar vegna atviksins. Mér persónulega þá hafði ég ekkit sérstaklega óttast veiruna en auðvitað vikinni það núna að eftir þetta er mikið áfall og það brjótast gríðarlega margar tilfinningar, bæði reiði og ótti og hræðsla og vonbrigði og alls konar sem ég er að glíma við og en ég held svona heilt yfir að lögreglan hefur alltaf verið mjög
mikið varan á í öllum afskiptum sem við þurfti að hafa og en mér finnst að reglina þurfi að vera kannski bara aðeins skýrari og skýrari fyrirmæli frá yfirvöldum hvernig hlutirnir eru og hvernig hlutirnir eiga að vera. Lögreglumenn hafa verið án kjarasamnings í rúmt ár og lítið virðist þokast áfram í kjaradeilu þeirra. Íris segir óásættanlegt fyrir framlínu starfsfólk að vera í þeirri stöðu. Ég held að þetta og þessi aðstæða sem staða sem komin upp í dag sé eitthvað sem að þarf að taka vel með inn í reikningin og þetta allt með það að við séum framlínu fólk ásamt fullt öðru góðu fólki í þessu landi að þetta er eitthvað sem þarf að, já, þetta er eitthvað sem þarf að skoða og hérna og huga að. Það er alveg svoleiðis. Við erum í mjög slæmri stöðu. Þrjú smit greindust á landinu í gær samkvæmt tölum landlæknisembættisins. Í landamæraskimun voru tekin 735 sýni og greindust öll smitin þar. Fólki á flótta hefur ekki fjölgað hraðar frá stofnun flóttamannahjálpar Sameinuðu þjóðanna miðja síðustu öld. 10 milljónir flúðu heimkynni sín í fyrra. Þetta eru flóttamannabúðurnar Kakuma í Keníu. Þar búa 200.000 við erfiðar aðstæður og flest komu þangað frá Suður Súdan, Sómalíu og Kongó. Æsja leitaði þangað frá heimalandinu Kongó fyrir áratugu eftir að eiginmaður hennar féll í stríðsátökum. Í búðunum búa allir við þröngan kost og fólkið óttast afleiðingar þess að koronaveiran stingi sér þar niður. Í ugonjwa ya corona niwaambie ukweli ikifika tu hapa kwa hii kambi ya Kakuma kabisa vizuri sisi wote tutaangamia. 4.000 smit hafa greinst í Keníu og stjórnvöld búast við því að veiran breiðist hratt út. Farsóttin hefur orðið til þess að landamæri hafi lokast og flóttafólki reynist mun erfiðara en áður að fá hæli. What started as a health crisis has expanded. Today, many of the most vulnerable refugees and the displaced amongst them face a pandemic of poverty. Samkvæmt nýrri skýrslu Sameinuðu þjóðanna eru 80 milljónir á flótta í heiminum, 1% mannkyns. 10 milljónir flúðu heimkynni sín á síðasta ári. On World Refugee Day, we pledge to do everything in our power to end the conflict and persecution that drive these appalling numbers. Ungur fílbeinstrendingur var fenginn til að útbúa tjákn í tilefni alþjóðadags flóttafólks. Hann 20. júní ár hvert til að hampa hugrekki og þrautseigju þeirra sem neyðast til að flýja stríð, ofbeldi og ofsóknir. Pour faire les mosies, je me suis basé sur trois valeurs du HCE, la diversité, l'acceptation et la solidarité. Et pour pouvoir représenter ça, j'ai pensé à utiliser deux mains de couleurs différentes qui formaient une action. Et l'action que j'ai choisi, c'était de former un cœur comme ça. Félag íslenskra hjúkrunarfræðinga og samninganefnd ríkisins gerðu hlé á samningaviðræðum sínum klukkan rúmlega 4 í dag. Samninganefndir beggja vinna áfram hvor í sínu lagi með tillögur frá ríkissáttasemjara. Stefnt er að framhaldi viðræðina klukkan 2 á morgun. Hjúkrunarfræðingar hafa verið án samnings í 15 mánuði og náist ekki samkomulag skellur og verkfall eftir 2 sólarhringa. Það hefði víðtæk áhrif og tæki til 2600 hjúkrunarfræðinga allt land. Mótmælendur í Bandaríkjunum rifu niður styttur í Washington borg, Norður Karolínu og San Francisco í nótt. Búist er við að 100.000 manns sæki fyrsta kosningafund forsetans í 3 mánuði í kvöld. Lögreglu ofbeldi og kynþáttafordómum var mótmælt víða í Evrópu og Bandaríkjunum í dag. Mikill viðbúnaður var hjá lögreglunni í Glasgow og Lundunum. Þar kom til átaka milli mótmælenda á lögreglu í síðustu viku þegar fólk kom saman til að verja styttur og minnismerki. En er þess krafist að styttur af mönnum sem íttu undir kynþáttafordóma verið fjallaðar og að stjórnvöld viðurkynja óréttlæti fyrir ára og alda. Our national curriculum covers the issue of the British Empire and the incredibly rich history that this nation has. And it's absolutely vitally important, incredibly important, that when children are learning about our nation's history, they learn all aspects of it, both the good and the bad. Fjöldi kom saman í bandarískum borgum í gær til að minnast þess að 155 ár eru liðin frá því að þrælahald var bannað í öllum ríkjum bandaríkjanna. Mótmælendur í Washington borg rifu niður stytt af herforingja Suðurríkjasambandsins í gærkvöldi og kveiktu í henni. Hold on.
Texas. Styttur voru einnig rifnar niður í Norður Karolínu og San Francisco. Donald Trump, forseti Bandaríkjanna, fordæmdi verknaðinn á Twitter síðu sinni og sakaði lögregluna að sinna ekki skyldustörfum sínum. Búist er við að 100.000 mann sæki fyrsta kosningafund forsetans í 3 mánuði í Tulsa í kvöld. Neyðar ástandi hefur verið lýst yfir í borginni vegna mögulegra óeirða. Bandarískur dómstóll hafnaði í dag beiðni Bandaríkjastjórnar að koma í veg fyrir útgáfu bókar Johns Bolton fyrirverandi þjóðar öryggis ráðgjafa Donalds Trump tíma hans í Hvítahúsinu. Bandaríkjastjórn telur upp ljóstrun leynilegra upplýsinga sem Bolton hafði aðgang að ógna þjóðar öryggi Bandaríkjanna. Þá var í bókin líklega brot á samningum sem hann undirritaði vegna starfs síns. Í bókinni kemur meðal annars fram að Trump hafi reynt að fá Kínverja til að aðstoða sig við að ná endurkjöri. Dómurinn komst að þeirri niðurstöðu að Bolton hefði vissulega stemmt þjóðar öryggi í hættu en að ekki væri ástæði til að setja lögbann á bókina. Nú vika þar til Íslendingar ganga að kjörborðunum og velja sér forseta. Talsvert fleiri hafa kosið utan kjörfundar en á sama tíma fyrir forsetakosningarnar fyrir 4 árum. Margir ætlaði að vera á ferðalagi þegar kosningarnar fara fram næstu helgi. Utan kjörstaða atkvæðagreiðsla fer fram víða land hjá embættum sýslumanna á hreppskrifstofum, sjúkrahúsum, dvalarheimilum, fangelsum og öðrum stofnunum eða í vissum tilfellum í heimahúsum þegar fólk á ekki heimangengt vegna sjúkdóma, fötlunar eða barnsburðar. Utan landsteina fer atkvæðagreiðsla fram hjá sendiráðum í sendiráðisskrifstofum eða hjá kjörræðismönnum samkvæmt nánari ákvörðun utanríkisráðuneytisins. Í dag höfðu 22.000 manns kosið utan kjörfundar á landsvísu sem talsvert meira en í aðdraganda seinustu kosninga. Á sama tíma fyrir síðustu kosningar höfðu 9.600 manns kosið utan kjörfundar á höfuðborgarsvæðinu samanborið við 17.000 manns í dag. Fyrir 4 árum var aðeins 1 kjörstaður fyrir höfuðborgarsvæðið en vegna koronaveirunar eru þeir 3 nú, 2 í Smáralind og 1 á Laugardalsvelli. Kjósendur sem fréttastofa tók tali voru flestir á leið út úr bænum næstu helgi. Við ætlum að vera í sumarbústað næstu helgi. Og eru margir í kringum ykkur sem eru að kjósa utan kjörfundar? Já, það eru þó nokkrir. Já. Ertu búin að ákveða þig áður og kosta kjósta? Já, ég var búin að ákveða mig. Ég var tölvöld búin að ákveða mig. Þannig að það var ekkert að vefjast fyrir mig hvernig en ég ætlaði að kjósa. En báðir eru fínir en ég valdi. Heldurðu að breyta ykkur að kosningarnar eru á miðju sumri? Nei, ég held að það er bara gott. Það er náttúrulega bara 50-50, tveir að kjósa, þannig að það var ekki flóki. Eru margir í kringu þeir sem eru að kjósa utan kjörfundar? Já, frekar margir. Af hverju heldur það þessi? Við ferðum stórlega mikið Ísland akkur núna og það er bara aðstæðum. Ég ætla að fara úr bænum næsta helgi. Maður heyrir þetta á ansi mörgum. Heldur það séu margir sem ætli að vera fjarri kjörstað næsta helgi? Já, það hef ég trúa að gera nýta kosningaréttinn sinn og kjósa. Þorvaldur Danielsson, valdi í hjólakrafti, er reykvíkingur ársins. Markmið hjólakrafts að hvetja ungt fólk til að hjóla og nú stundir eru 500 manns þáttakandir í félaginu. Venjusamkvæmt fékk reykvíkingur ársins að opna Elliðaárnar þetta sumarið. Hann lét ekki slitna hásinn og gifs aftra sér frá því að landa fyrsta laxi sumarsins sem var vó 7 pund og var sleppt. Þegar fréttastofa leit við í morgun var Dagur B. Eggertsson borgarstjóri við veiðar en engum sögum fer af aflabrögðum hans. Veitingamenn á Laugavegi breyttu dúk yfir langborð af stærstu gerð þar sem gestir og gangandi geta gett sér á ýmiss konar krásum og góðgæti. Bjarni Rúnarsson staddur í miðbænum. Já, hér tóku veitingamenn sig saman og útbyggu þetta glæsilega 60 metra langborð hérna á milli Vastíks og Klappastíks. Þannig er nú bara langlegina hérna á milli. Fólk hér í góðu yfirleiti að gæða sér á götubita og öðrum léttum veitingum og hefur það bara mjög náðugt hérna í veður blíðunni í miðbænum. Hjá mér Ólafur Örn, veitingamaður hjá 10 sopum. Ólafur, hvernig hefur fólk tekið í þetta uppátæki? Bara sjúklega vel. Við erum búin að taka á móti hérna mörg þúsund manns í dag. Ég er ekki búin að telja það en ég ímynda mér að sé að minnsta kosti mörg þúsund. Og bara frábært, það er allir alveg massa góðu stuði hérna sko. Nú þurfti miðbærin að býta í ansi súrt epli vegna COVID-19 eins og fleiri. Hvernig svona er útlitið með næstu vikur og mánuði? Sko, veitingabransin fór, eins og allir ferðabransin fór bara til illa út úr þessu, en við erum í bara, þið er ekkert annað en að segja bara áfram gang og halda áfram. Og við erum ákvæðum út af því, út af COVID og okkur leittist, við þurftum að loka og þá tókum okkur saman við á Vínstúkunni og Public House og Sumac og ákvæðum að gera bara það sem eina sem við kunnum, það er að búti mat og halda partí. Og það hefur hefnast svona vel.
framtíðin, jú, það bara vonandi gengur vel. Það einhverjir sem einhverjir sem gengur verr og öðrum sem gengur betur. En það fólk Íslendingar að koma út og njóta þess að vera til, sko. Nú búið að stækka göngusvæði hérna í miðbænum. Það hlýtur að skapa svolítið öðru sér stemningu. Allt er að stemningu. Við viljum líta á að hér sé búið að opna fyrir fólk. Ég veit að það ekki allir sammál mér, en þetta svona, við hérna hefðum ekki geta gert þetta partí ef að væri hérna fullt af bílum til dæmis. Ætlaði að gera þetta aftur í sumar? Hver veit? Þetta hefur allavega vinsælt og allir ánægð með þetta, sko. Við sjáum hvað setur. Við segjum þessu loki hérna úr miðbænum. Já, takk fyrir það, Bjarni Rúnarsson. Úr blíðunni miðbænum í Veðurspá, hiti fór í 23 stig á Akureyri og í Fnjóskadal í dag og viðbúið að hiti fari einnig yfir 20 stigin á morgun, þá á Norður og Vesturlandi. Gular viðvaranir eru þó í gildi fyrir Suður og Suðausturland á morgun vegna hvassviðris sem gæti haft fokhættu í för með sér fyrir létta tengivagna. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fer yfir horfur næstu daga hér rétt á eftir og þá skulum við sjá hvað Einar Örn Jónsson býður upp á í íþróttum kvöldsins. Þór Káa lyfti sér á topp úrvalsdeildar kvenna í fótbolta í dag og Valsmenn fengu sín fyrstu stig í sumar í karladeildinni. Glæsi mörkunum ringdi í leikjum dagsins í ensku úrvalsdeildinni í fótbolta. Raunir Arsenal halda hins vegar áfram. Og Íslandsmótið í holukeppni í golfi hélt áfram á Akureyri í dag. Úrslitin ráðast á morgun. Og þá skulum við næst rifja upp helstu atriði frétta. Óvissustigi almannavarna var lýst yfir í dag eftir jarðskjálfta af stærðinni 5,3 úti fyrir Norðurlandi. Fjöldi eftirskjálfta fylgdi í kjölfarið. Borið hefur á eftirköstum og langtíma áhrifum hjá hópi fólk sem hefur greinst með COVID-19 hér á landi, segir yfirlæknir á Landspítalanum. Kona sem greindist í mars er enn í veikindaleyfi vegna eftirkasta verunar. Það var áfall að greinast með COVID-19, segir lögreglukona á Suðurlandi sem smitaðist á dögunum eftir afskipti af fólki sem ekki virti sóttkví við komuna til landsins. Samninganefndir hjúkrunarfræðinga og ríkisins funduðu í dag til að reyna að afstýra fyrirhuguðu verkfalli 2600 hjúkrunarfræðinga sem á að hefjast á mánudag. Viðræðum verður haldið áfram á morgun. Og vika þar til landsmenn ganga til forsetakosninga, fleiri greiða atkvæði utan kjörfundar nú en fyrir 4 árum. Margir stefna út úr bænum kosningahelgina. Þessum fréttatíma lokið og það komið að íþróttum á veðri. Næstu fréttir eru í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir alltaf á rúf.is. Við segjum þetta gott að sinni, verið sæl.